Faslun wa jumlatul amri annaka idza tadzakkarta sa'ata rahmatillah sabaqat ghadabahu wa wasi'at kulla syai'in. Summa in kunta min hadhil ummatil marhumatil karimah Allah, summa ghayatu fadlihil azim wa kamali judihil karim, wa ja'ala unwana kitab ilaika bismillahirrahmanirrahim. Summa kasrata ayadihi ilaika wa ni'amihi min ghairi syafi'in aw kadamin. Sabiqin lahu wa tazakkarta min janibil akhar kamala jalalati wa azimati summa syiddata ghadabih allati taqumu biha fi ihatati ilmihi wa basarihi bil uyubi wal ghuyub. Jadi pasal ataupun bab yang keenam pada tentang masalah akabah kawadeh. Kemudian mesti di atas engkau, wahai saudara lôn, beugeupeukuat akan gata lé Allah akan kamoe, beugeubi lé Allah dengan jroh taufik, sesudah bahwa nyata bagi gata oleh jalan dan istiqamah bagi gata oleh perjalanan, dengan membedakan keluasannya Allah dan sianahnya Allah. Hanya saja lazim akan engkau oleh demikian dengan iqamah ikhlas dan ingat nikmat dan menjauhkan daripada lawannya. Jadi, memang ka lheueh lé geutanyoe nyang ka u likot nyan nyang ka tabeuet cukup treb ka tentang masalah tata cara tanyoe untuk menjadi ahli ibadah. Cukup le likot ka lheueh tajelaskan tentang peue-peue penghambat geutanyoe dalam beribadah. Syaitan, dunia, alian, persoalan nafsu, persoalan makhluk, nyan mandum-mandum penghalang dalam ibadat dan termasuk lam rezeki. Gara-gara rezeki nyoe keuh kadang-kadang jeuet keu menyebab geutanyoe sulit untuk melakukan ibadah kepada Allah. Apabila ata nyan ka ék talewati mandum, ka tausaha, ka taböh peunyakét-peunyakét ria lam até, taböh peunyakét-peunyakét nyang hana geuh nyan, talawan dunia, talawan hawa nafsu, maka apabila ka teutap geutanyoe menjadi ibadat, nyoe geuyue jaga lom geutanyoe beu menjadi orang-orang yang ikhlas. Beu menjadi orang-orang yang ikhlas. Dan tajauhkan daripada hana teuingat bahwa nyan nikmat Allah. Jadi, tanyoe supaya bèk na takabur dan sombong, beuna lam até peue nyang geutanyoe miliki nyoe tageubi lé Allah. Keubeutulan mantong geutanyoe uroe nyoe geupeutunyok, geupeulahé Aceh, udeb lam golongan ureueng mukmin, keubeutulan mantong geutanyoe. Artinya peue? Artinya bahwa tanyoe, peue nyang geutanyoe dapatkan nyoe beuna teuingat nyan kon karena keumampuan tanyoe. Geubi keuleubehan lé Allah keu geutanyoe nyan kon karena hayeue that tanyoe. Karena saiga saboh nikmat geucabot mantong nyan ka hana jeuet lé geutanyoe. Mata mantong meuseu geucabot lé Allah nyan. Adak kaya that mata hana deuh, pat hi hayeue tanyoe. Ha? Stroke agai keunong biôk. Singét abah teuh. Hanjeuet tajak lé. Putra teuma adak nyang ka hayeue that geutanyoe seulama nyoe dipeumulia. Maka jih, peue nyang ka tarumpok uroe nyoe, tanyoe ka jeuet keu ahli ibadat, tanyoe uroe nyoe ka jeuet keu sidroe ureueng nyang le harta, tanyoe uroe nyoe ka jeuet keu sidroe ureueng nyang seunang, kaya geubi lé Allah. Nyan beuna lam até, peue nyang ka tanyoe dapat nyan, nyan meurupakan kasih sayang ataupun nikmat Allah, kon karena keumampuan tanyoe. Jadi, hana ibeudôh sombong, angkuh, congkak lam até geutanyoe ngon gara-gara lagée nyan. Nyan geuyue jaga lam até. Ibadat meunan cit. Jadi, hana tapandang rendah tanyoe kepada ureueng-ureueng nyang berbuat dosa, maksiat. Ya. Jadi hana meurasa éléh geutanyoe keu ureuëng-ureuëng nyang kadang hana geujak jamaah, gara-gara tanyoe na hadir jamaah sabe, tanyoe na hadir dalam majlis sabe. Nyoe sebuah keuheundak daripada Allah nyang ka geubi, nyang ka geubi taufik dan hidayah keupada geutanyoe. Keu ureuëng laén nyang geubi singoh lagée nyan cit, leubeh yakin nibak geutanyoe lom. Ha? Leubeh yakin nibak geutanyoe. Makanya han geubi rendahkan ata nyan. Meubalek-balek kehidupan nyoe, meubalek-balek ata nyan. Ya. Jadi ingat, peue nyang ka geutanyoe dapatkan uroe nyoe, tanyoe talewati tantangan-tantangan sehingga menjadi ahli ibadat. Ya, nyoe atra kasih sayang Allah keu geutanyoe. Kehendak Allah keu geutanyoe, supaya tanyoe bék merendahkan ureuëng laén. Bersyukurlah kepada Allah sabe-sabe, "Ya Allah, kasih sayang Droen nyang ka neubi nyoe beuteutap sabe-sabe. Bék sampai meleset, bék sampai gadôh-gadôh ata nyan." Jadi nyoe mantong, meunan mantong dalam jih ata nyan. Nah, jadi hana kemampuan begitu. Harta meunan cit, harta nyang geutanyoe rumpok kan. Kadang-kadang hana hék that takeureuja lagée gob keureuja, karena harta nyang geubi lé Allah keu geutanyoe. Nah, nyan itu juga demikian. Ahaduha, salah satu urusan karena barang pada perbuatannya daripada faedah dianya itu husnul qabul, jroh tateurimong daripada Allah dan mendapat kemenangan di ateuehnya, mendapat pahala dari Allah. Wa illa, ada ia itu ditolakkan dan hilang pahala, seluruhnya hilang. Meunyoe hana ikhlas, peue nyang geutanyoe peubuet ibadat nyan ka hék talewati, tapi lé geutanyoe adalah hana kon karena Allah, nyan sia-sia mantong. Uroe akhirat singoh hana tarumpok. Untuk ria-ria mantong nyan. Untuk mengaji dikeue gob. Pakon sabe jak jamaah, mengaji lôn kheun ureuëng-ureuëng hana jamaah. Pakon ilôn sabe jak beuet, mengaji lôn kheun keu ureuëng-ureuëng hana beuet. Ya, jadi meunyoe nyan sama dengan dia hana arti sapeue, hana pahala. Ha? Hana pahala, hana sapeue pih nyang tarumpok. Ha. Jadi, akhirnya sia-sia. Innallah, dalam hadis Nabi neupeugah, "Ana aghnal aghniya 'anis syirik." Lôn nyoe, neukheun lé Allah, bahwa Allah Taala berkata, "Lôn nyoe nyang paling kaya daripada ureuëng nyang kaya daripada syirik. Siman nyang berbuat ia akan satu-satu amal, maka dipeusyirik padanya oleh selain Lôn, maka bahagian Lôn itu beugi nyaman. Bahwa sungguh Lôn hana Lôn teurimong kecuali barang nyang na beugi Lôn ikhlas." Jadi, peue nyang tanyoe peubuet nyoe bék meukareuna ngon peue laén. Beuseumata-mata untuk mendapatkan kasih sayang Allah. Ada hadir lam majelis ilmu nanti. iPhone jeuet lé gara-gara peue laén, gara-gara hana mangat. Hah? Tapi biasa sabe nyan rugoe teuh. Sabe tiep-tiep malam hadir lam ilmu gara-gara hana mangat sabe dia. Gara-gara hana duek rumoh. Gara-gara hana mo sagai nyang panitia tu bah. Bék gara-gara nyan, meunyoe lagée nyan tetapi gara-gara iPhone mantong ka jeuet tiga. Meunyoe tapi-tapi gara-gara nyan hana manfaat tiga. Hana faedah. Hana nyang geutanyoe dapatkan tiga ata nyan. Jadi Allah hana geuteurimong amalan. Sembahyang meunan cit. Sembahyang ibadat kepada Allah. Bék karena gara-gara nyang laén. Bahwa sungguh Allah Taala pernah berkata bagi hamba-Nya pada uroe kiamat apabila meminta lé hamba akan pahala amal, "Alam yuwassa laka fil majalis? Alam takunil mir'asa fid dunya? Alam yarkhus bai'uka wa syira'uka? Alam tukarram?" Pada saat geutanyoe talakée, "Ya Allah, toh pahala hai kan ka lheueh lôn bi jameun nyan di gata ka ipeumulia. Peureulée jameun ka ibadat keu lôn untuk mulia kan ka lheueh ipeumulia lé ureuëng. Peureulée jameun gata tapeubuet ibadat keu lôn mangat dihormati lé ureuëng ka lheueh lôn bi nyan, ka lheueh lôn bi jameun di donya. Peureulée taibadat keu lôn mangat kaya, ka lheueh lôn bi kaya." Mangat lagot mata barang. Ada kana di ureuëng-ureuëng nyang ka viral nyoe. Ha? Mangat lagot mata barang. Ka lheueh putra nyang kana nyan ka lheueh. Dan sebahagian daripada bahaya ria, hana ikhlas ria, Itu na dua boh buet nyang keuji dan musibah. Nyang peurtama, keuji seucara sir, troh geucela lé para malaikat-malaikat nyan ban. Tanyoe meunyoe taria dalam udeb di dunia, dalam talakukan ibadat, nyoe malaikat geucela nyan. Ha? Malaikat geucela. Hana meugi lé malaikat. Hana keuhormatan. Ke hadis, bahwa sungguh malaikat itu naik ia dengan amal hamba, muhtahijina bihi. Hal keadaan itu yang merasa senang mereka itu dengannya amal. Maka berkata Allah, "Rudduhu ila sijjin." Cok sumpom mulai mu keudeh amalan nyan ho kepada neraka Jahannam. Maka bahwa sungguhnya lam yuridni, hana rencana ia akan lôn dengannya. Nyang keunan phon beungéh malaikat. Malaikat hana geuteupeue ria, ria lam até tanyoe teuma. Ria nyan ata lam até hana geuteupeue lé malaikat. Lé malaikat geukalon tanyoe teungoh ibadat cukup meucahaya-cahaya amal. Amal nyang tanyoe peubuet meucahaya. Ka geupeuék u langét. Allah nyang maha teupeue, teuh keudeh kheun lé Allah, keupeue nyang sumpom lam neuraka keudeh. Nyang neuraka sijjin keudeh. Nyang sumpom lam neuraka keudeh amal nyan. Jih hana iprogram keu lôn, amal nyan untuk peue laén. Mangat lagot di dunia, mangat na panutan di dunia. Nyang keuman. Maka beungéh malaikat, hék geupeuék amalan, geupike cukup gét, ban troh keudeh ka hana jeuet keu amal keubaikan. Nyang keudua, keuji seucara trang-trangan uroe akhirat. Uroe akhirat singoh di depan seluruh makhluk-makhluk geupanggil geutanyoe. Ya. Bahwa sungguh ureuëng nyang peuleumah-peuleumah amalan dipanggilkan hari kiamat dengan peuet boh nama. Ya kafir. Hai ureuëng kafir, ureuëng isyrak, ureuëng syirik. Syirik khafi. Ya fajir, hai ureuëng nyang pasék. Ha? Ya fajir, wahai ureuëng nyang pasék. Ya ghadir, ureuëng nyang meuingkar janji. Ya khasir, wahai ureuëng nyang rugoe. Dhalla sa'yuka, ka tersesatlah jalan gata dan bateulah pahala gata. Maka hana bahagian bagi gata uroe nyoe nyang gata tuntut pahala nibak siman nyang na lah gata amal bagi nyan. Gata ureuëng nyang teutipu. Nyan nyang keudua. Uroe akhirat singoh mandum geupeudong lé. Geubuka aéb nyan. Saboh-saboh keuburukan geutanyoe nyan mandum geubuka lé Allah. Nyoe keuh nyang yo that. Nyang yo that para ulama-ulama nyan, ureuëng-ureuëng nyang ka saleh nyan, hana nyaman lom cit gobnyan walaupun ka meunjadi ahli ibadah kepada Allah. Pulang geutanyoe. Geutanyoe kadang amalan beu pih ria lom. Hanya seumayang jamaah siga minggu siga jak Jumat. Watée tateubiet ka meurasa ria. Karena beukheun, nyan ibarat jih, ya, meunyoe tapeuumpamakan contoh. Tanyoe ibadat kepada Allah nyan saban cit lagée ureuëng kaya-kaya jak mé hadiah keu raja. Mandum-mandum tanyoe nyoe, tiep-tiep uroe, tiep-tiep malam nyoe jak mé hadiah keu raja. Ureuëng-ureuëng nyang le ibadat nyan, nyan ibarat gobnyan hadiah nyang geumé peurmata méuh meucahaya-cahaya keudeh. Dan watée geumé gobnyan gleh, beureuséh, hana kotoran. Meunyoe ureuëng nyang ibadat ubeuet, nyan peureuséh lagée ureuëng jak mé hadiah keu raja ureuëng puon saboh ikat. Bayam saboh ikat. Ha. Anian mantong kuto lom ngon ie blang, mantong kuto lom ngon putra kotoran-kotoran troh lam mata keudeh, troh lam ulée. Nyang keuh nyan. Man tateubiet inan bangga lom geutanyoe, "Eh, lôn ureuëng puon meunoe lôn mé." Kan malée. Ma hana teupeue agam droe teuh. Hana ta-eu gob, etna, putra nyang imé. Idéh ureuëng puon saboh ikat, gulée saboh ikat nyang tamé di hadapan raja, bangga lom droe teuh. Le that tapike. Ai putra seumayang 5 minét seumayang. Jamaah agai tambah 7 minét. Nyang keuh nyan tiep-tiep uroe tahadiahkan kepada Allah. Nyan lakée imbalan lom. Putra imbalan, Gulée saboh rumpun, hai raja, neubi keu lôn rumoh nyang raya. Mé gulée saboh rumpun, tapi lakée rumoh nyang raya. Jadi para ulama-ulama, ureuëng nyang ibadat nyan hadiah nyan méuh tiep-tiep malam. Peue teuma méuh teungoh malam, teungoh malam geuibadat keupada Allah, meucahaya-cahaya amalan. Geuseumbahyang, khusyuk geulom até, nyan tuboh gobnyan hana meudesya lom. Hana kotor tuboh gobnyan watée geujak mé hadiah bak raja nyan gleh, ureuëng gleh. Beureuséh gobnyan meucahaya lom. Tanyoe watée mé hadiah bak raja, seumbahyang 5 minét. 5 boh watée, 25 minét. Ha, laén tika hana aju. Nyan keuh nyan ibarat rumpun nyang ka mulat jak mé. Kira-kira kiban. Watée tateubiet nyan na meurasa bangga teuh. Ha? Na manyang bahu geutanyoe, na meutoh nyoe kamoe, ngon kamoe. Hana. Nyang keuh nyan, maka jih amalan nyang geutanyoe lakukan seulama nyoe, nyoe cit that. Beumalée deuh cut lakée syeuruga ngon amalan nyan. Tapi karena Allah kasih sayang, geuyue lakée, geulakée teuh. Jadi, sangat sedikit amalan yang geutanyoe lakukan dalam udeb hari-hari tanyoe. Hai 24 jeuem watée geubri lé Allah, hana troh meu-2 jeuem pih taibadat. 10 jeuem. 10 jeuem. Mita eu hadiah putra hadiah nyang damé nyan. 2 jeuem nyan. Nyang keu gulée saboh ikat. Nyang keu rumpun nyang ka mulat. Ha? Nyang keu nyan tanyoe watée taseumbahyang, taibadat kepada Allah, 5 minét mantong nyan rumpun tamé, tapi kon rumpun gét lah. Madam rumpun gét nyang tamé nyan walau 5 minét, na jih bacut. Allah Taala watée kalon nyoe kon mulat. Rumpun mulat. Hai putra, 5 minét seumbahyang, 5 minét ho laén pikeran. Nyan kon rumpun mulat, kon rumpun nyang gét bergizi. Nyoe keuh lagée nyoe geuumpamakan oleh para ulama-ulama tasawuf. Maka jih, ya, hana pat tabanggakan. Nyan pih ingat lagée nyan. Nyan ubat bagi geutanyoe. Mangat bék ria, mangat bék bangga deungon ibadat. Peue bangga teuh? Tanyoe tieb uroe, tieb malam, ibadat nyang tanyoe peubuet nyoe persis lagée saboh ikat rumpun tahadiahkan kepada Allah. Peue teuma nyang jeuet keu bangga tanyoe. Jadi, meunyoe nyan taingat gadôh rasa bangga lam até geutanyoe. Peue teuma taingat nyang keu tieb malam tanyoe hadiah rumpun keu Allah Taala. Saboh ikat keu raja. Hadiah rumpun keu raja nyoe. Tieb uroe, tieb malam. Bak tahadir lom masjid nyan, watée tapiléh rumpun, watée tajok rumpun lam masjid, nyang keu kuto lom. Mata meudesya, geulinyueng meudosa, ban lheueh upat gob mantong, lheueh upat gob jak seumayang. Ka azan beh hana mangat. Lheueh eu ata-ata nyang hana gét nyan bak HP macam-macam dum nyan nyang jeuet keu hana manfaat, barô beudôh jak beurangkat u masjid nyan. Teungoh-teungoh kuto. Ha? Nyang keudub tanyoe uroe nyoe. Nyang keudub nan. Nyan teubiet inan bangga lom tanyoe. Bunoe jak jak ikeue rumoh raja, nyang cukup mulia raja, nyang cukup teuhoreumat raja, jak bi hadiah rumpun, alian, silop hana sôk lom, meulabu mulai ujong gaki sampai troh ulée. Teubiet inan lheueh jok bangga lom. Nah, nyang ibarat jih. Jadi, nyoe nyang peureulée taingat tanyoe dalam udeb geutanyoe seuhari-hari. Nyang keu nyan, maka hana pat tabanggakan droe teuh dalam udeb, hana pat tapeuria droe teuh, hana pat tapeuteukabô dan tapeusombong droe teuh. Nyang keudub nan sabe-sabe ibadat tanyoe nyang talakukan. Kon siuroe dua uroe nyan. Kon sibuleuen dua buleuen, puluhan tahun. Puluhan tahun. Na nyang kon rumpun geumé desya geumé, hadir sabe na tapi dosa. Nyan brat lom. Ha? Nyan brat, brat lom. Kiban jeuet keu seulamat. Kiban taneuk lakée bak Allah hadiah nyang paleng lagak, rumoh beumewah. Bak raja talakée. Nyang beuna buah-buahan nyang indah, hai syeuruga talakée. Hadiah rumpun lakée syeuruga. Nyang keu meunan. Tapi Allah kasih sayang keu geutanyoe. Ya. Makajih han beungéh keu malaikat watée geu-eu geutanyoe. Ha? Nyan awak satpam, satpam raja nyan, penjaga raja, ajudan raja, watée geukalon di ateueh geutanyoe nyan na jeuet geukiéh u luwa, bék meuteutamong pih u dalam. Bék meutamong. Lheueh gulam ureuëng phon meuulat, alian meulabô lom hana rhah aki, hana rhah muka, hana rhah tuboh bak tamong, ata hareuem dum di lam tuboh teuh. Ha? Ata hareuem abéh meulabô ngon ata ié lam blang nyan. Man, jak teuh ikeue raja, jak mé ureuëng phon meuulat. Kira-kira kiban tanggapan sidroe raja keu geutanyoe nyang lagée nyan? Nyoe keuh bunoe peurjalanan udeb geutanyoe ka beurtahun-tahun. Kon siuroe dua uroe.